Bueno, aquí haciendo una fogata como el pueblo, pero más pequeña, y con el mar, que en el pueblo no hay mar. Hola. Y bueno, pues eso es todo. Aquí quemando mis libros de biología, que como os daréis cuenta, no sirve para nada, solamente para quemar. Ya sé para qué sirven los libros. Y bueno, aquí os voy a enseñar la espinera. Está muy guay. Y ahora ahí las motos, que es lo más importante. Y ese hombre que va en bicicleta. De Nicolás. ¡Ah! Otro día. Pobre chaval. Venga, ya está. Finish it, ¿no?